Ur nḥemmel ara. Awa, nekk ɣriɣ. Ingénieur. Ingénieur nekkini, nekk d ingénieur. Nekkini d ingénieur. Nekkini d ingénieur. Nekk d ingénieur. Ẓer wagi akk tettwalim? Acu? Acu wagi d-tettwalim? Atnad akk gar ifassen-iw. Ẓer, mačči daxel uqerruy-ik i llan. Yal ad teɣriḍ. Akka d Maǧid. D Maǧid. Mais acu xeddmen akk gar ifassen-ik widak? Nekk ɣriɣ, nekk d ingénieur. D ingénieur nekkini, nekk d ingénieur. Wallah! Ih, nekk d ingénieur. Ih, après, gar ifassen-ik ad tettawiḍ akk annect-nni n tektabin, ikayiten, 98 pages, 200 pages. Teɣriḍ a Maǧid, teɣriḍ. Wallah teɣriḍ a Maǧid. A win yeɣran i lmux-is normalement. Awa, xaṭi, nekk lmux-iw ur t-ssexdameɣ ara. Lmux-iw nekkini yeččur d tineslemt. Ih, d taktabt n Leqran i yellan daxel. Ih, donc la constitution nationale algérienne. D tina kan i yellan daxel lmux-iw nekkini. Ih, wagi après, ingénieur-agi, acḥal aya, acḥal ikayiten, iktaben, a sidi lḥayat-ik kamel, ẓẓayet. Ah, Maǧid! Ah, Maǧid! Cuf akka ccɣel-agi. Amek? A teɣriḍ ɛni? Ɣriɣ, nekkini ɣriɣ. Anda akka Maǧid? La NASA. Ih, wacu akk widak? Wacu-ten? Ɣriɣ, nekkini ɣriɣ. Physicien. Ih, physicien, après gar ifassen-ik ad tettawiḍ la physique-agi. Yaxi lmux-ik. Akka, ah oui, ça fait des diplômes-nni n lpiston i d-tewwiḍ keččini. Ma ilaq wagi akk ad yili daxel lmux. Anda akka Maǧid? Nekkini d physicien. Ih, uḍellaɛ-nni acu? Ata, twalaḍ uḍellaɛ, ata. Tiktabin, ikayiten, akk ayen ɣriɣ akkenni, ayen ɣriɣ akkenni di terminale, alamma mi d-ffɣeɣ d ingénieur. D ingénieur. Après, ad ten-tawiḍ yid-k. Eh, bien sûr. Ǧeɛleɣ ayen teɣriḍ ad yeqqim daxel, neɣ ala? Iwacu akka tɛebbiḍ? Amek? Acu ccɣel-agi? Akka. Anda akka Maǧid? Ass-agi sɛiɣ la réunion, la conférence, ta yettraǧun akk les journalistes, le monde kamel ttwalin-iyi-d nekkini, Maǧid d ingénieur, nekkini d physicien, donc ttwalin-iyi-d arkulli. Et après, oui, kulci leqraya, leqraya-inu. Amek leqraya-inek, di lmux neɣ ɣef tuyat-ik? Ur fhimeɣ ara Maǧid nekkini, wallah ma fehmeɣ. Après, daxel-agi acu yellan? Lmux-ik, lmux-ik a Maǧid, acu yellan daxel lmux-ik? Lmux, lmux, daxel, daxel, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qu'il y a? Llan yiẓẓan, neɣ amek? Acu yellan daxel lmux-ik? Wallah ma smeḥseɣ-ak-in. Ayɣer? Ayɣer tettwaliḍ nekk ɣriɣ, ɣriɣ, ɣriɣ. Ruḥ a Maǧid, ruḥ, ruḥ, ruḥ imi teɣriḍ, ruḥ, ruḥ. Anda akka Maǧid? Sɛiɣ la conférence di Marikan. Sawlen-iyi-d, xedmeɣ la conférence di Canada, la sawlen-iyi-d Marikan. I win ɣef uqerruy-ik acu-t? Uqerruy-iw? Tettwaliḍ ara? Leqraya, leqraya-inu nekkini. Amek, ɣef uqerruy-ik i tettawiḍ leqraya keččini, mačči daxel uqerruy-ik, neɣ? Nekk aqerruy-iw yeččur d taktabt-nni n Leqran algérien, Constitution bis 97, 87, aql-i yeččur akk daxel, c'est bon. Alors, nekkini, obligé, obligé, d aphysicien, ttawiɣ ɣef uqerruy-iw leqraya i ɣriɣ. Uf. A Belɛar, tḥerceḍ a Maǧid. A keččini, tu es un grand. Ahan déjà, imi teǧǧiḍ akk tiktabin-ik, tettawiḍ ɣef uqerruy-ik, Belɛar d uḥric. D uḥric a Maǧid, d uḥric. Teɣriḍ a Maǧid, teɣriḍ. Bien sûr ɣriɣ. D aphysicien. Acu-k? D aphysicien. Acu d aphysicien-agi? Daxel lmux-ik, d aphysi islamicien. Ah, oui, d aphysi algérien. Ah, kečč d aphysi algérien. D aphysi algérien. Ah, oui. Ah, d aphysi algérien. Dagi sliɣ-ak-in. Wala teɣriḍ. Ah, ya Maǧid. Anda-k a Maǧid? Ah, sagi ruḥeɣ en Algérie. Acu ifassen-ik ɣef uqerruy-ik, acu ɛni? Acu yellan akka? Akka, Ferḥat d terroriste, le MAK, c'est des terroristes, hein. Mais ifassen-ik, ifassen-ik, ayen ɣef uqerruy-ik, acu, akka, ẓriḍ amek, vive l'Algérie, taḥya Tebboune, taḥya Boumediene, l'histoire, nekkni, Leqbayel, l'Algérie, nekkni Sidi Ḥlan, ẓriḍ amek, la division, ilaq ara, le MAK, c'est des terroristes, hein. Ah oui, bien sûr. Après, ifassen-ik amek? Ifassen-iw, c ifassen-iw aya ɣef uqerruy-iw. Nekkini d aphysicien. D-iniɣ ayen iɛeǧben, d aphysicien. Ah oui, d aphysicien algérien. Oui, ruḥ ihi. Ya ddin Ṛebbi, ya ddin Ṛebbi, ya ddin Ṛebbi, ya ddin Ṛebbi. Ad ččeɣ aṣebbaḍ, ad ččeɣ, ad ččeɣ, ad ččeɣ, ad ččeɣ. Mi tḍemɛeḍ deg win iɣran, k-id-tewwet s tqabact. Mi tḍemɛeḍ deg win icennun, k-id-tewwet s uɛekkaz. Mi tḍemɛeḍ deg win issefruyen, ad ɣer din i terwi. Ad k-id-iwet s yiẓra. Ḥbak! D Uqbayli, ḥbak! Mi tḍemɛeḍ deg win ur neɣri ara, ad k-id-isewhi s uḍad. Atan, atan Uqbayli, d atirurist, atan, atan, atan. Deg win wi i tebɣam ad neḍmeɛ. Mi tḍemɛeḍ deg wayen yettwassnen, yella di lqaɛa, yettali, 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 mi yewweḍ ɣer tqacuct, ax, tfuh, a Leqbayel. Wallah ma, ax, tfuh, lɛakul rekḍeɣ. Muqel anda yewweḍ, muqel, muqel. Ha-t-an yewweḍ ar dihin. Ttwali-d Leqbayel, ax, tfuh, la ddin yemma-kum. Ass-a la race, la pourriture. Kenwi, ha, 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 vive Lezzayer. Ha, vive lḥuriya, vive Tebboune. Ḥareq ddin n baba-k, yiwwas kan ad d-teɣliḍ ɣef uqerru. Acu ara k-yaɣen? Anda ara nteddu? Pourtant, taqbaylit a Maǧid, d yemma-k. Taqbaylit a Maǧid, d laṣel-ik. Taqbaylit a Maǧid, d jeddi-k. Taqbaylit a Maǧid, d agerruj n lejdud-ik. Akken llan. Taqbaylit a Maǧid, d tigejdit n tmurt taqbaylit. Taqbaylit a Maǧid, c'est ta sécurité. C'est ta sécurité. Ɣef l'identité-inek. Anwi, d anwa i k-imenɛen? Ma ur k-temniɛ ara teqbaylit. Ad k-menɛen Waɛraben? Ur k-ttemnaɛen ara. Ad k-menɛen Izzayriyen? Ad k-menɛen Tebboune? Ur k-ittemnaɛ ara. A taqbaylit a Maǧid. D acu ssiɛqa-yagi? Anda akka ara naweḍ? Anda nessaweḍ? Ar melmi ara d-naki allalen-nneɣ akkagi? Xas ma, xas nnwaḍer, ilaq allalen-nneɣ, xas nnwaḍer. Xaṭer ula d nnwaḍer tikwal ttkellixent. Ih, ur ttamen yiwen. A ziɣen tneggura-d deg yiwen. Aḥeqq Rebbi ay atmaten. Ttimajiniɣ-d asmi t-walaɣ ihedder, ttimajiniɣ-d am akken nekkini d uccen, ttɛiciɣ akked taɣaṭ, ma tt-ččeɣ yella yizem, ma tt-ǧǧeɣ ḥaw ḥaw yella uqjun, ma ssusmeɣ llan deffir-i les animaux sauvages, annect n leɛǧeb. Ad d-ɛeddin ad xedmen, aɛewq amek ara xedmeɣ. Ih, lukan ad teẓrem diɣen takit, acu ttwaliɣ? Ttwaliɣ yiwen n lfilm akkenni. Wellah ar teẓram Le Bon, la Brute et le Truand? Twalam-t akk kunwi. D ayla Clint Eastwood akk, Chuck Norris akk, ismawen-nsen akk sɛiɣ. Akken i ttwaliɣ imi d-ihedder. Ɛni d lfilm i nxeddem? Widak d les films a Maǧid. Tagi c'est la réalité. Wagi d laṣel-ik. D ayen ara yeqqimen i lebda. D ayen ara yeqqimen i wass azekka, i warraw-ik, i yessi-k, i tmeṭṭut-ik, i yiḍulan-ik, akk la famille-inek, akk tamcult-ik, akk taddart-ik. Iwaquren. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Je suis sûr et certain. Akk iwaquren ḍeggren-k ass-agi. Ssufɣen-k même ahat tettsufiq lehdur-ik. Acu ssiɛqa-agi? Anda tessawḍeḍ? Atan a sidi truḥeḍ ɣer tmurt. Tfeqdeḍ-d afwad-ik, truḥeḍ ɣer tmurt. Dayen, taqemmuḥt, taqemmuḥt, nessusem-ak. Wellah ma tuqeɛ-id lmeɛna, truḥeḍ ɣer tmurt, awi-d ukan a sidi. Awi-d, awi-d kan, truḥeḍ teẓriḍ yemma-k, teẓriḍ imawlan-ik. C'est très bien, mais ṭṭef taqemmuḥt-ik. Ah, neɣ tugadeḍ ur tettruḥuḍ ara. Eh ben, attendez-vous, hein. Akk wigi ixedɛen taqbaylit. Waḥeqq Rebbi ar ken-awin akk ar lḥebs. Waḥeqq Rebbi ar d ken-awin akk ar lḥebs. Parce que ur k-yettamen ara. Ur zmiren ara ad k-amnen. Txedɛeḍ yemma-k, txedɛeḍ baba-k, ad k-yamen netta ur txedɛeḍ ara. Wellah ar d-tegrim akk di lḥebs, ar d-tegrim akk ɣer tcekkart. Cfut ɣef wawal n Dadda Lḥemd. Am keččini a Ɛu, am keččini a Maǧ. Am wiyaḍ, am wiyaḍ akk lli ssneɣ waḥed 10, 15 i iruḥen akkagi. S le procureur général uẓaɛan wakken akk sen-d-ixedmen lexyuḍ. Fehmem neɣ xaṭi? La, la, axxam iqewqawen. Aḥeqq ddin n Rebbi Muḥemmed, yeɛni, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Sbelɛeɣ azrem. Maɛlic. Ččiɣ tiɣirdemt, maɛlic. Ah, iqes-iyi uskuṛpyun, maɛlic. Mi keččini a gma, d ajenyur, d afizisyan. Ttwalin-k akk medden. Bla Rebbi, yiwen ma yessen-ik ḥaca Leqbayel. Bla Rebbi, yiwen ma yeẓra yes-k, ma yesla yes-k. A l'Algérie ma tessen-ik. Ma bɣa ad teẓreḍ ihi la vérité. Ar ḥaca nekni i k-yefkan azal, ḥaca nekni i k-yettpartajin di les réseaux sociaux. Nefka-yak lqima. Ah, finalement, inɛel bu la physique i teɣriḍ keččini. Teɣriḍ la physique keččini. Teɣriḍ aẓan. Si Lmaǧid. Ya Si Lmaǧid. Jamais vu, jamais entendu, aql-i 67 sna di leɛmer-iw, a ddin n Rebbi, jamais ufiɣ-d win yeɣran ixdeɛ akkagi. Ḥmed Uyeḥya, il a fait Sciences Co, maɛlic, xas ixdeɛ, Sciences Co, ẓriɣ amek takerḍa, yenna-t, ha, maɛlic. Sellal xas ixdeɛ, kif kif Sciences Co, ffɣen-d akk yelli n l'École nationale d'administration, imakaren akk, yenna-t akk, mais keččini, i keččini d afizisyan. Ǧeɛleɣ la physicien, ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen, ur tesɛiḍ ara acu ad d-takreḍ, ur tesɛiḍ ara wa terkḍeḍ, ur tesɛiḍ ara, aziɣ lmux-ik, ulac d acu yellan daxel. Ad tettɛebbiḍ kan, akken i wen-d-mliɣ tura. Akken i wen-d-nniɣ tura. Anda-k a Maǧ? Xedmeɣ la conférence. Amek ad txedmeḍ la conférence, acu yellan di lmux-ik? Axi, wigi xaṭi, ad ten-awiɣ, safi, chaque fois ad d-thedreḍ, ilaq ad txeẓẓreḍ daxel-agi. I lmux-ik acu yellan? D taktabt n Lqur'an. I lmux-ik acu yellan? 87 bis. I lmux-ik acu yellan? Les Algériens. I lmux-ik acu yellan? Tebboune, Cengriḥa, d terbaɛt-is. Ah oui, safi, tɣerriḍ akk ad taweḍ akka. Ddin Rebbi la conférence am tinna. Aw, ya xsari. Yeɣra uqcic. D amaṣut yerna yeɣra, la, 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 d amaṣut yerna yeɣra, ur yessin ara ad ixdem lparpa, d amaṣut yerna yeɣra, ur yessin ara, d amaṣut yerna yeɣra, ur yefhim ara, d amaṣut yerna yeɣra, la, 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 d amaṣut yerna yeɣra, yu, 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 mi yeffeɣ d amaṣut. Kidda s teqriḥt. Kidda s teqriḥt. Kidda s teqriḥt. D ara k-d-iniɣ. D ara k-d-iniɣ. Ma d tagi d lefhama. Ma tsemmaḍ tagi lefhama. Ẓer-agi. Umneɣ s yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Twalam akk lejdud-nneɣ ur ɣrin ara. Mais ils sont intelligents. Twalam après lejdud-nneɣ, nekkni akk zeɛma nekker-d neɣra. Newwi-d l'instruction-agi. Parce que leqraya, sina semmiɣ l'instruction. Meɛna ziɣen takit l'instruction ma txuṣṣ l'intelligence, ur teɣriḍ ara. Eh ben, llan wigad-nni yesɛan l'instruction instruits, mais ils sont pas intelligents, pour moi ur ɣrin ara. Wac d acu, ula wumi-t. Yif-iten weɣyul yettɛebbin meqqar, yebna-yaɣ la Kabylie. Ma d win akkenni, qui n'est pas intelligent, yesɛan les diplômes, ḥader iman-ik fell-as. C'est un escroc, c'est un terroriste. Ad netta i d arebrab. Xaṭer ad k-iwwet, ad k-iḥucc iḍarren-ik, akka iḥucc iḍarren i yimeddukal-is yetbeɛ iḍelli. Kidda s teqriḥt, ma k-d-xedmen amkan keččini. Wallah ma ḥesben-k akk. Wallah ma ḥesben-k telliḍ. Ahan fkan-ak-d la feuille de route, xdem-itt, tebɛ-itt. Anda ara tessiwḍeḍ? Yiwen ur k-d-ismeḥs ara. Ahan rekḍen-k akk. Teggraḍ-d d iẓẓan. Yerna le problème, llan yiẓẓan, llan yiẓẓan. Wallah, llan yiẓẓan yettraḥen am uberriḍ, llan yiẓẓan yettraḥen d ikurisen, ur ttraḥen ara. D akuris u xlaṣ. A kečč atan d aberriḍ, d iẓẓan, tettraḥeḍ, ur zmireɣ pas, iẓẓan n ugertil. Aya, d iẓẓan n ugertil. Ẓer, s uyennat, amek i s-qqaren akken i tura, ur ttekksen ara. Abali, ummus, l'eau de javel, ddin n Ṛebbi ur ttekksen ara. Akken i kečč i tuɣaleḍ tura. Iruḥ ad tḍergeḍ agertil, ad teẓreḍ ɣef yiman-ik. Bqaw ɛla xir ay atmaten. Ad iḥbes wul-iw, ur ttɛeṭṭileɣ, ad iḥbes wul-iw. Ad mmteɣ, ad ken-ǧǧeɣ. Abla Ṛebbi ar bɣiɣ. J'en ai marre. Sincèrement, j'en ai marre. Ma tettwaliḍ dinna hna migi, zeɛma, niqal ṭṭamaɛ deg-sen, ɣran, nesɛa yiwen zeɛma yeɣran, physicien, nettzuxxu yes. A sidi, nekkini ferḥeɣ yes, ttzuxxuɣ yes. Wallah, ma t-id-mmektiɣ, ar ttmenniɣ ad lseɣ costume cravate. Tura ma t-id-mmektiɣ, ar ttmenniɣ ad kkseɣ ɛeryan, ad lḥuɣ, ina ɛeddin. Aya, bye bye, ay atmaten. D ara wen-d-iniɣ. Bye bye.